لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: ма дика дина АллахӀ Дала бусалба нахана, муъмин болу нахана. Муха дара те АллахӀ Дала дина, вайна дина долу дика хӀун дара, хӀун дика дара те аьлча, إذ بعث فيهم رسولا, боху АллахӀ Дала. Ша шуна элча ваийтар царна ма дика дина ша шуна, боху. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: وأما بنعمة ربك فحدث. АллахӀ Дала хьуна делла долу ниӀмат дийца ахь, боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала ша уггар делла долу доккха ниӀматех уггар доккха ниӀмат элча ду шуна, боху. Шуна йистехь шуна ваийтина хилла волу элча ву шуна, боху вай. АллахӀ делла долу ниӀматех уггар доккха ниӀмат вайна, вайн уггар гӀолехь элча валар совнах, элчанашна юкъахь уггар гӀолехь волу элча велла АллахӀ Дала вайна. Вай кхин хӀун дика дара аьлча, вай умматашна юкъахь уггар гӀолехь уммат дина вай АллахӀ Дала. Вай Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сират дийцар хьайо хьадохуш, Делан элчан шолгӀа вахьйу доссанчу хенахь, шолгӀа аят доссар тӀекхойчура вай. Дуьххьара ша ГӀарул Хьираъехь волчу хенахь доьссинера цуьнга «Икъраъ» аьлла, деша аьлла долу аят, «Икъраъ» бохуш долу аяташ. Цул тӀаьхьа «Я айюхал муддассир» аьлла, цул тӀаьхьа цхьа хан-зама дӀаяьллачул тӀаьхьа шолгӀа а доьссира цуьнга. ШолгӀа доьссинчул тӀаьхьа, шега аяташ доьссинчул тӀаьхьа, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элча хилар, ша дӀакхайкхо дезар, АллахӀ цхьаъ хилар, и нах нисбан безар хиара боху Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа уггар дуьххьара шена уггар уллера болу, шена и пайхамаралла шега доссийна, шена бовзуш хилла болу, ша тешаш хилла волу нах дине кхайкхо волавелира боху вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар дуьххьара хӀара ислам дине еанарг яра Хадижат яра, АллахӀ къинхетам бойла царна, АллахӀ реза хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа вара хьуна боху Делан элчан девешин кӀант Ӏали, цул тӀаьхьа Усамат, цуьнан мавла хилла волу, цул тӀаьхьа Умму Айман, цул тӀаьхьа цуьнан доьзал бара хьуна боху. Ӏали бин Аби ТӀалиба дуьххьара ийман диллинчарех хилар хӀун бахьана дара те аьлча, вай ма-дийццара хьалха долу хутбаташехь Абу ТӀалиба дуккха а доьзал болуш хилла вуй, амма даьхни царна чӀогӀа ледара хилла вуй. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалакхиънарг а вуй Абу ТӀалиб. И Абу ТӀалиби цхьа ша деара боху, цу Макка тӀехь чӀогӀа цхьа мацалла яьржинера боху. Абу ТӀалибана иза чӀогӀа хала делара боху, иштта хала волуш волу, тӀаккха чӀогӀа хала зама тӀееана, чӀогӀа хала дара боху цунна. ТӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен деваша Ӏаббас волчу а вахана элира боху: «Я Ӏаббас», Ӏаббас Делан элчан уггар жима волу деваша. Я Ӏаббас, Хьамзател воккха вуй, цул жимачарех ву-кх Ӏаббас. И Ӏаббас волчу вахана элира боху Делан элчано: «Вайшимма цхьацца кӀант, цхьацца доьзал цу Абу ТӀалибигара хьаэцча ма атта хир дара цунна», аьлла, и шиъ вода а воьдий, Абу ТӀалибан атта деш олий, Делан элчано Ӏела хьавоьду ша волчу, жима кӀант, жима бер хилла Ӏела цу вайнах. Абу Ӏаббасо воккха волу кӀант Абу ДжаӀфар хьаэцна. Иштта Делан элчано шен доьзал санна хьалакхиош хилла Ӏали бин Аби ТӀалиб. Цундела дуьххьара иман диллар бахьана долуш, и уггар дуьххьара иман диллар тӀекхаьчна цо боху Ӏали бин Аби ТӀалибан. Цул тӀаьхьа Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дуьххьара дин кховдийнарг, дин шега дийцинарг вара хьуна Абу Бакр вара боху. И Абу Бакр мила вара хьуна аьлча, Абу Бакр бин Аби Къухьафа бохуш хилла иза, вай Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаби волуш, уггар гӀолехь долу адам, адамашха, вай Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар гӀолехь долу адам ду хӀара Абу Бакр. Абу Бакр Делан элча цуьнга пайхамаралла доссале дуьйна, цунна уллера накъост, цунна лулахо хилла ву Абу Бакр. Абу Бакра Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Абу Бакрах лаьцна: «Цхьа а хила ма вац хьуна ша, ша цуьнга дин кхайкхича, жима ойланашка вахана бен Абу Бакр виссалц, ша цуьнга дин ма кхайкхинехь, ойла а ца еш дин тӀелецара хьуна цо», аьлла. Абу Бакр, АллахӀ реза хуьлда цунна, ша дин тӀелаьцначул тӀаьхьа, ша хӀа дин тӀелаьцна ша аьлла, Ӏад ца Ӏийра хьуна боху. Абу Бакр ша и дин шена хьа ма кхаьччинехь кхидӀа даржа дан волавелира хьуна боху. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийна волчу хенахь хӀорш ялсаманехь хир бу аьлла, билгалваьккхина 10 сахьаби ву, хӀорш ялсаманехь хир бу аьлла. Цу 10 сахьабичунах дукха болу сахьабеша Абу Бакр куьйга хуьлу дин тӀелаьцна бохуш. И сахьабаша муьлш бара те аьлча, царех вара хьуна боху Ӏусман бин Ӏаффан. Ӏусман бин Ӏаффана Абу Бакр, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан куьйга хуьлу дин тӀекхаьчна ву хьуна боху. Цуьнан куьйга хуьлу дин тӀелаьцна ву хьуна боху. Цул тӀаьхьа ву Зубайр бин Ӏаввам, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, СаӀд ибн Аби Ваккъас, ТӀалхьат бин Ӏубайдиллах. ХӀорш пхиъ сахьаби ву, хӀорш цу иттанах, цу иттанах пхиъ Абу Бакр куьйга хуьлу дин тӀелаьцна ву хьуна боху. И Абу Бакр ву, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь аьлла волу, хӀокху умматехь долу массеран ийманаш цхьаьна терзан тӀе цхьаьна агӀор диллина, вукху агӀор Абу Бакара ийман диллича, и Абу Бакаран ийман узар ма дара цо аьлларг ву-кх и Абу Бакар, АллахӀ реза хила цунна. И Абу Бакар ву-кх шен даьхни, шен могушалла, ша дерриг а АллахӀан дуьхьа цхьа хӀума кхоа ца деш дӀаделларг ву-кх. И Абу Бакар ву-кх, АллахӀ реза хила цунна, шен даьхни цхьа хӀума ца дуьтуш, шозза шен даьхни ша дерриг дӀаделларг ву-кх. Цо дӀалуш хилла шен ша дерриг а, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала юха ваха хоош хилла и. Иштта доккха ийман долуш, веза сийлахь хилла болу сахьабашах сахьаби ву-кх и Абу Бакар. Дин кхайкхош Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаа шарахь дин къайлаха кхайкхира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нахана юкъа а ваьлла ца кхайкхош, иштта шен вовза вовзачуьнга тӀе а вовзуш, цуьнга дин довза а довзуьйтуш, цуьнга дин тӀелоцуш, иштта болх бира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхаа шарахь Делан Элчано къахьегча, цунна дин тӀелаьцнарг вара хьуна боху 30 саг. Уьш 30 саг гул ма веллинехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу сахьабашаха царех цхьаьна цӀа билгалдира боху. Цу цӀа чохь вовшах а кхийташ, цу чохь царна церан дин Ӏамор долуш, къайлаха нахана бӀаьрг тӀехӀуттур боццуш цхьа цӀа а лаьцна, цигахь дин дӀахьийхира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цӀа дара хьуна Дару Аркъам бин Аркъам бохуш волу сахьабичун цӀа дара боху. Иза Маккатан жима генахь хилла, иза нехан бӀаьрг тӀехӀуттур болу меттехь ца хилла и цӀа. Цу чохь хьагулбой, цара шайн хаттар дезарг Элчане хоттуш, ткъа Делан Элчано царна Ӏамо дезарг Ӏамош, иштта дин даржо, дина иштта Ӏамош хилла уьш. И къайлаха, кхаа шарахь къайлаха и дин даржадар хӀун бахьана дара аьлча, Ӏеламнаха боху цигахь масех бахьана ду иза цара къайлаха кхайкхадар. Уггар дуьххьарниг дара хьуна боху. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дог чӀагӀдар дара хьуна боху. ХӀунда аьлча Делан Элча дуьххьара доьссина ду цуьнга и Къуръан. Малик да а доладелла цуьнга, цу пайхамарал хӀинца кхета волуш ву и, и цунна муьлхха а бала тӀебеъча, муьлхха а испытание тӀееъча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, испытаниех чекхвалур волчу агӀора хилийтархьама, цунна пайхамараллах волийтархьама, кхаа шарахь цо къайлаха АллахӀ Дала илхьам делла цуьнга, АллахӀ Дала хаам бина цуьнга къайлаха кхайкхаде аьлла. И АллахӀ Дала шен кхайкха ма-дийццара къайлаха кхайкха волавелла боху Делан Элча, Ӏалайхиссалам. ШолгӀа бахьана ду, иза мушрик наха, иза хӀупалгашна Ӏибадат деш, Делан Ӏибадат дар боху признать деш ца хилла уьш, цхьа дин доцу нах хилла уьш, цхьа цӀеххьана цаьрга хӀара ислам дин, хӀара мегар ду, хӀара мегар дац аьлла цаьрга кховдийнехьара, цара массара юхатоьхна хир дара боху. Амма Делан Элчано кхаа шарахь жим-жима кхайкхош, жим-жима нах бусалба нахе дине балош, тӀаьххьара цхьа хӀокхахь дуьйцуш, иццехь дуьйцуш нахана хаза ма-хезнехь, цӀеххьана ца хилара боху царна. ХӀара дин царна цӀеххьана тӀедоьссина дацара боху. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа Делан Элчанна тӀаьхьахӀоьттинарг 30 саг вара боху. Кхин хӀун ду дийцарех вайна хьаэца хӀун пайда бу аьлча, уггар гӀолехь долу адам ду-кх и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иццал къахьоьгуш хилла-кх цо дийнахь, буса. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀоьттинарг 30 саг меца. Зуда а, саг а 30 хилла уьш. ТӀаккха вай цхьа, масалан, цхьа хӀума дӀадолийча, вай масийттаза а цхьа дика дан гӀиртича, вай чекх ца даьлча, вай юхадовла сиха. Амма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иццал веза волушехь, ша иццал цхьа Делан Элчанна ша доӀа дича, шен къобал хир долуш далахь а, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къахьегна шуна. И Делан Элчано хьегна долу къа ду вайн цигахь масал. И Делан Элча волушехь, цунна 30 саг меца ца хӀоьттина, тӀаккха со мила ву, аса кхин а чӀогӀа къахьега деза аьлла, вайна цунах и масал эца, и масал ду цунах. Цул тӀаьхьа кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала аят доссийра боху вай Делан Элчане: «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين». ХӀинца ахь беш болу болх нахе гӀарабаккха ахьа, хӀинца нахана юкъахь дӀабаржабе ахьа хӀара болх аьлла, АллахӀ Дала аят доссийра боху. Цул тӀаьхьа шолгӀа аят доссийра АллахӀ Дала: «وأنذر عشيرتك الأقربين». Хьайн уггар гергара нахе хьайн дин кхайкхаде ахьа. Уггар дуьххьара нахе кхайкхаде, цул тӀаьхьа хьайн уггар уллерчаьрга кхайкхаде аьлла, АллахӀ Дала аят доссийра боху. И аят шега доссийна ма-дийццара вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь Маккахь хӀинцачул а дуккха а гонаш хилла, цхьа бу тӀе хьала а ваьлла, Делан Элчано мохь туьйхира боху: «يا بني فهر، يا بني عدي، يا بني كلب», бохуш, массо а цу тайпанашка мохь бетта волавелира боху. ТӀаккха мохь бетта ма волавеллинехь, нах вуно сиха хьагулбелира боху. Цу хенахь цхьа бала тӀе ма беънехь, цхьа мохь тухий, цхьа хӀинца телефонаш, хӀинца информаци ца хилла цу хенахь, цхьа мохь тухий, цигахь гулбеш хилла нах, тӀаккха цара даржош хилла и къамел. Нах шадерш хьагулбелира боху Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элча гу тӀехь вара, цу гу тӀехьа дерг гуш дара Делан Элчанна, хьалха дерг гуш дара. И нах хьала гулбеллехь, Делан Элчано элира боху: «ХӀокху тӀехьа шуна тӀелата кечдина эскар ду аьлла, шу тешар дарий шух?» аьлла, шех аьлча, наха элира боху: «Вай тешар ду дера, ахь хьуна цӀа бича биттина ма бац», аьлла. ХӀунда аьлча Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега пайхамаралла доссале дуьйна бакъверг, тешаме верг Сиддикъ аьлла вовзаш ма хилла. Дера тешар дара аьлла цара. Ахь тхо цӀа бича биттина ма бац, хьоьгара бакъдоцург хьуна хезна ма дац, элира боху. ТӀаккха элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Иштта шуьга и эскар ду аларх терра, иштта шу кхаъ боккхуш вайна ма ву ша АллахӀера. Баккъалла аша АллахӀан Ӏибадат ца дахь, шуна жоьжахати хилар царна, аша нагахь санна АллахӀан Ӏибадат дахь, АллахӀан шу муьтӀахь хилахь, шуна ялсамани царна кхаъ боккхуш вайна ма ву ша», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо и къа вист ма хилла, цхьа а вист хуьлуш вацара, царна юккъара Делан Элчан деваша вист хилира боху Абу ЛахӀаб. Уггар уллера стаг ву-кх Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, деваша ву-кх цо. И вист хилира боху. Абу ЛахӀабас элира боху: «تبا لك, вай хӀаллакьхила хьо», элира боху. «ألهذا جمعتنا؟ Вай цунна вовшах тоьхнера ахь тхо?» аьлла вист хилира боху Абу ЛахӀаб. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала аят доссийра цунна: «تبت يدا أبي لهب وتب». ХӀаллакьхилира Абу ЛахӀабан ши куьг. «ما أغنى عنه ماله وما كسب». Шен даьхни цунна пайда ма ца хили, цунна пайда ма ца би цунна даьхнино. «وما كسب», цо даьккхинчунах цунна пайда ма ца хили аьлла. И аят доьссира боху, аят доьссира боху Абу ЛахӀаб. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уггар уллера нах вовшах а тоьхна, шен ден вежарий, ден йижарий, дешачоь, массо а шен уллера тайпана нах вовшах а тоьхна, юха вист хилира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха вист ма хиллинехь, Делан Элчано элира: «ХӀей нах, хӀей сан гергара нах, нагахь санна хӀокху дуьнен тӀехь массарна ша бича буьттур хилча, шуна бича буьттур ма бацара ша. Ша баккъалла АллахӀе бакъволу элча ма ву ша», аьлла хьахийча, ша верг дика вист хилира боху. Шен дерг, шега алалуш долу дика дешнаш элира боху массарна Абу ЛахӀаб виссалц. Юха Абу ЛахӀаб вист хилира боху. «ХӀей нах, хӀей», элира боху цо шен гергара нахе боху. «Вай хӀара хӀинца ца вахь, наха вуьйр ву шуна, вийначул тӀаьхьа, шуна тӀаьхьа хазна санна, эхь хир ду шуна. ХӀинцехь сацавайта вайга», аьлча, Абу ТӀалибас элира боху: «ВаллахӀи, вай тӀаьххьарниг дӀаваллалц, хӀара ларвеш летар ма ду вай, хӀара вай царна дӀалур ма вац», аьлла, Абу ТӀалибо Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо даьккхира боху. Цул тӀаьхьа дӀасабахара, цул тӀаьхьа дуьйна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волавелира хьуна нах вовшах кхетчахь, дин дийца, нах цхьа хӀорш, хӀокхо дин тӀелаьцча, наха а и дин тӀелоцур дара аьлла болу эланаш болчу воьдуш, цаьрга и дин дуьйцуш, амма дин тӀелоцуш кӀезиг бара хьуна боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дине кхайкха ма волавеллинехь, марша вогӀу хьо бохуш, тӀебетталуш бацара хьуна. ЧӀогӀа хала дара хьуна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуккха Ӏазапаш хилла лайна хьуна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна Ӏазапаш лайнарх, цунна иза а юкъе, Делан Элча сина цара хьийзош, цара хьийзор дара хьуна, цунна уллера, цунна лулахо хилла волу цунна деваша Абу ЛахӀаб ву. Делан Элча Ӏуьйре нах самабовлий аьлла, ара а волий, КаӀбат долчохь ламаз дора боху Делан Элчано. И ша ара волуш, и ша хаа ма веллинехь, Ӏуьйре ара волуш хаа ма веллинехь, Абу ЛахӀабо вада а вадий, цунна боьхалш гуш хилла цунна цӀа хьалха. Делан Элчано хьалхалца хьаэца дӀайохуш хилла уьш, хӀора Ӏуьйре боьхалш гуш хилла цунна. ТӀаккха хӀинца мачаш ца хилла цу вайна долу, хьалха чӀогӀа ледара хилла церан кога духарца, кога духарца, царний тӀедуха духарца чӀогӀа ледара хьал дара. ТӀаккха Делан Элча воьдучу хенахь цунна новкъа хилийтархьама баьӀаш кхиссар боху цунна буьйсанна, цунна гуш ма дац, хӀинца светаш ма яц цо. Уггар уллера болу нах иштта хьийзо ваьккхира хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Делан Элчана мостагӀашна уггар воккха мостагӀа вара Абу ЖахӀл. АллахӀ неӀалт хуьлда цунна. И Абу ЖахӀло чӀогӀа хьийзира Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ИншааллахӀ, тӀедогӀу хутбашкахь Делан Элчано, цо Делан Элчано хьегна долу къа, цо хьегна болу бала, и бала сен хьегна дуьйцуш, дисина хутба дийр ду вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله.